Ийэ оҕо төрөтөр үс оҕону аһылык бэлэмниир уонна биһи үспүт. Маамам кыраһыабай, үчүгэй Туһалаах, үрэхтээх. Маама буоллаҕына кыраһыабай, нарын, таптыыр. Онтон буоллаҕына миинин анньааччы, уруйдааччы. Онтон мама уонна күлүүбүн уонна уонна миэхэ минньигэс сыллааччы. Уонна уонна кини миэхэ телефонун эчэ ылсааччы. Уонна уонна кини миэхэ аһылык быарааччы. Уонна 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 мин мамабын күлүүбүн. Моя мама делает, готовит еду, работает, и мы ему помогаем. Пылесосит дом, эм, моет посуду, смотрит за братом. Мин мамам ас астааччы уонна үйэ хомуйааччы уонна косметичкалааччы сылааччы уонна Витяны таптыыр. Мин этиэм ас астыыр уонна тоҕо мин буһарар уонна алаадьы буһарар. Диэн хоһуйааччы. Красивая. Мама. Мама красивая. Витяны таптыыр. Үлэһит массыыналары ыытар. Сүрэхтээх. Мин маамам үчүгэй үлэлиир, туһунан миэхэ үтүктүүр таҥастарый, өссө үчүгэй астыра тасхайыы, өссө асыйын атасхайыын. Мама красивый, Миигин куһаҕан Мамам миигин таптыыр, миигин кууһар, ыллыыр. Мин маамабын наһаа таптыыбын. Мама биһи маамалыын дьаһайда сылдьааччыбыт. Хаар киһи оҥорбуппут этэ. Мин маама үҥчү, мин маама миигин махтар, мин киниэхэ көмөлөһөбүн, маама миигин эмиэ. Маама, маама миэхэ ас буһарааччы миигин ахтар, мин кинини эмиэ, мин киниэхэ подарок гынааччыбын. Ийэм таптыыр, маамам ас буһарар, таҥас сууйар. Мама красивый, мама үчүгэй, он любит. Моя мама, она добрая, очень любит меня. Она живет в городе и приезжает на свои выходные. И нее долго, ее долго не будет. Тогда она приедет, у нее будет небольшой отпуск, целых 15 дней. И еще она из города всегда мне покупает игрушки, тогда есть деньги. Мамам кырааскаланар үлэлии барар, астыыр уонна сынньанар. Мама, он, он работает каждый день, а все огороды выходил, даже все цветы поливал, что моя бабушка любит. А потом, а потом он занимался посудами, и мы полы. А потом, а потом он каждый день работает. А потом... Он всякие животные кормит. Мин ийэм рука таптыыр биһигини уонна үлэлээн сыйаан кэллэ. Оттон мин кинилиин көмөлөһөбүн иһит сууйарга уонна уонна манна телевизор кыратык көрүөхпүн сөп дии. Мин мамам красивая, наверное, наһаа киискэ таптыыбын. Ийэ красивый, ас бэлэмниир, амарах сүрэхтээх. Мичээрэ өрүү истиҥ кэрэ Уотуттан мэлдьи күндү курдук Кэй ыраас салгын таһа.